Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wala wa haula wala wa quwwata illa billah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah. Pemirsa Nabawi TV pada kesempatan yang mulia ini kami akan memberikan kisah tentang nabi yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Nabi yang terkenal dengan kesabaran yaitu adalah Nabi Ayyub alaihi salam. Di dalam Al-Qur'an Allah katakan wa ayyuba iz nadar rabbahu anni masaniyad dur wa anta arhamur rahimin. Di dalam Al-Qur'an Allah katakan ingatlah kisah Nabi Allah Ayub alaihi salam ketika ia menyeru kepada Tuhannya sesungguhnya aku telah dicoba dengan kesulitan wa anta arhamur rahimin dan engkau Nabi Ayub alaihi salam mengatakan engkau ya Allah zat yang maha penyayang maha pengasih diceritakan Nabi Ayub alaihi salam bernasabkan kepada Nabi Ishaq bin Ibrahim alaihi salam. Beliau adalah keturunan Nabi Ibrahim dan beliau pun mengikuti daripada syariat Nabi Ibrahim alaihi salam. Adapun ibu beliau dikatakan dikisahkan bahawa ibu beliau adalah keturunan Nabi Allah Lut alaihi salam. Dan bahwasanya Nabi Ayub alaihi salam beriman Begitupun ayah ibunya beriman mengikuti syariat Nabi Ibrahim alaihi salam. Ketika Nabi Ibrahim alaihi salam dimasukkan ke dalam api oleh Raja Namrud maka ayah ibu Nabi Ayub alaihi salam beriman dengan atau bersyariatkan kepada Nabi Ibrahim alaihi salam. Adapun negeri tempat lahirnya Nabi Ayub alaihi salam adalah di negeri Syam. di negeri Syam. Di sini kami akan menceritakan bahawa Nabi Ayub alaihi salam adalah nabi yang terkenal dengan rasa dengan kesabaran yang penuh atas ujian Allah Subhanahu wa taala. Di antara ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Ayub alaihi salam adalah dengan diwafatkannya anak-anak beliau, anak-anak Nabi Ayub alaihi salam yang sekitar berjumlah 26 putra dan putri diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau pun terkenal seorang nabi yang kaya raya yang Allah Subhanahu wa taala berikan rezeki melimpah. Akan tetapi Allah coba, Allah uji nabi nabi Allah Ayyub alaihi salam dengan diambil harta beliau semua kebun diambil oleh Allah Subhanahu wa taala ujian bagi Nabi Allah Ayyub alaihi salam. Akan tetapi Nabi Ayyub alaihi salam adalah seorang nabi yang penuh kesabaran. Allah pun telah menguji Nabi Nabi Allah Ayyub alaihi salam dengan penyakit yang sampai dikatakan penyakit tersebut tidak menyisakan daripada anggota tubuh Nabi Ayyub alaihi salam daripada daripada sehat semua dari atas sampai kepada dari kepala sampai kaki Allah Subhanahu wa taala uji Nabi Allah Ayyub alaihi salam dengan penyakit yang tersisa yang sehat dikatakan bahwasanya ada hanyalah hati dan lisannya beliau yang mana lisan tersebut Nabi Nabi Allah Ayyub alaihi salam gunakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah seorang nabi yang menjadi contoh bagi umat bagi umat ataupun pengikut Nabi Allah Ayub alaihi begitu pun pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberikan Allah cobaan yang besar akan tetapi beliau masih bersyukur memuji Allah Subhanahu wa taala dengan lisan yang Allah masih sehatkan lisan beliau Beliau pun diceritakan bahawa ditinggal oleh keluarga kerabat dekat meninggalkan beliau hanya seorang istri yang saleha yang disebutkan bahawa nama istri Nabi Allah Ayub alaihi salam adalah Rahmah bin Afra'im. Beliau inilah istri yang saleha. Beli seorang istri yang menemani ketika Nabi Allah Ayub alaihi salam mendapatkan ujian penyakit yang berat dari Allah Subhanahu wa taala sampai diceritakan bahawa istri Nabi Nabi Allah Ayub alaihi salam ini yang memberikan infak, memberikan nafkah kepada Nabi Nabi Allah Ayub alaihissalam semasa Nabi Allah Ayub mengalami sakit yang parah ini. Kemudian seorang istri yang salehah ini digoda oleh iblis, laknatullah. Iblis menggoda Nabi istri daripada Nabi Allah Ayub alaihissalam sampai diceritakan bahawa Isteri Nabi Allah Ayub AS itu mengatakan Ilamata hadal bala Sampai kapan bala ini atau ujian cobaan ini dari Allah Subhanahu Wa Taala? Mendengar pernyataan isteri tersebut Isteri Nabi Allah Ayub AS Nabi Allah Ayub marah atas pernyataan Atas yang diucapkan daripada uh, lisan isteri Nabi Allah Ayub AS Beliau marah Beliau menyebutkan nikmat-nikmat yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Allah Ayub dan istrinya Nabi Allah Ayub dan istrinya mendapatkan nikmat yang banyak dari Allah sebelum beliau diuji oleh Allah dengan penyakit, dengan kehilangan harta, dengan diwafatkan anak-anak. Beliau ingatkan kemudian beliau berkata mengucap atau berdoa menyuruh kepada Allah Subhanahu wa taala yang per, uh, doa itu atau pernyataan itu diceritakan di dalam Al-Qur'an surat Al-Anbiya di dalam surat Al-Anbiya Allah Subhanahu wa taala berfirman wa ayyuba idz nadarabbahu ingatlah kisah Nabi Ayub alaihi salam yang ketika ia menyuruh kepada Tuhannya ani masan yadur wa anta arhamur rahimin sesungguhnya aku telah tertimpa daripada kesulitan yang dimaksudkan oleh beliau adalah penyakit yang luar biasa beratnya wa anta arhamurrahimin rahimin engkau adalah zat yang sangat penyayang daripada yang disebutkan oleh beliau diceritakan di dalam Al-Qur'an surah Al-Anbiya ayat 83 kemudian doa Nabi Allah Ayyub alaihi salam itu diijab oleh Allah dan juga diceritakan di dalam Al Quran bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma ma'hum rahmatan minna wa dzikra li'ulil albab Allah katakan bahwasanya wa wahabna lahu kami telah memberikannya pemberian kami telah memberikan pemberian kepada Nabi Allah Ayyub alaihi salam dengan kami memberikan atau mengembalikan lagi anak-anaknya. Ya diceritakan di dalam tafsir Al-Qur'an bahwasanya anak-anak yang yang Allah Subhanahu wa taala wafatkan itu dihidupkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga ada yang mengatakan bahwasanya istri beliau, istri Nabi Allah Ayub alaihi salam yang disebutkan yang ber, yang bernama Rahma binti binti Afraim ini dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala dikembalikan muda lagi sehingga bisa melahirkan anak yang jumlahnya sama dengan jumlah anak-anak yang yang wafat yang diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah sampaikan di dalam Al-Qur'an Allah jelaskan wa wahabna lahu ahlahu kami telah memberikan kepada Nabi Allah Ayub alaihi salam pemberian yaitu berupa keluarga anak-anak yang kami hidupkan kembali atau kami kembalikan istrinya muda, kembali muda dan bisa melahirkan anak yang banyak wa mithlahum mahum yang jumlahnya itu sama rahmatan minna sebagai rahmat kasih sayang daripada kami wa zikra li albab dan untuk pelajaran atau nasihat kepada orang-orang yang berakal ya permisalan atau perumpamaan orang yang sabar kemudian Allah kembalikan semua yang Allah ambil yang memang pemberian-pemberian tersebut yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala tersebut adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebagaimana dikatakan oleh Ibn Abbas, beliau mengatakan, beliau menceritakan bahawa istri Nabi Allah Ayyub alaihi salam dikembalikan muda lagi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa melahirkan anak yang banyak dengan jumlah yang sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an. Kemudian ma'asyiral kemudian pemirsa Nabawi TV Allah diceritakan bahwasanya Nabi Allah Ayyub alaihi salam setelah sembuh daripada penyakit yang parah yang Allah ujikan kepada Nabi Allah Ayyub alaihi salam ini beliau hidup sampai 70 tahun menyembah kepada Allah mengikuti syariat Nabi Allah Ibrahim alaihi salam tetapi Nabi Allah Ayyub alaihi salam ini termasuk nabi yang penuh kesabaran. Beliau tidak banyak yang mengikuti sebagaimana nabi-nabi terdahulu. Eh, di antara nabi-nabi terdahulu ada yang jumlahnya itu banyak pengikutnya itu banyak, ada yang jumlahnya sedikit. Nah, termasuk Nabi Allah Ayyub alaihi salam ini pengikutnya tidaklah banyak. Diceritakan di dalam Uh, uh, kitab kemudian uh, pemirsa Nabawi TV yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Nabi Allah Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam menceritakan bahwasanya Nabi Allah Ayyub alaihi salam juga dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala harta yang diambil oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara Allah berikan Allah cipta Allah kirimkan awan yang kemudian awan tersebut berada di atas tumpukan gandum atau tumpukan uh, jerawut. Di situ Allah hujani di atas tumpukan gandum tersebut Allah hujani uh, emas yang banyak dan kemudian Allah juga hujani tumpukan daripada jerawut itu dengan hujan perak. Dan Allah kembalikan semua harta Nabi Allah ayub alaihi salam. Sebagaimana Allah telah mengambil harta yang telah di uh, diujika, telah Allah ambil daripada Nabi Allah ayub alaihi salam. Ketika Allah hujani harta, Allah kembalikan harta Nabi Allah ayub alaihi salam. Diceritakan bahawa Nabi Allah ayub alaihi salam mengambil harta tersebut yang Allah berikan kepadanya. Sehingga Allah mengatakan, Ya Ayub, amatashba wahai Nabi wahai Ayub, tidakkah engkau kenyang atas semua yang aku berikan? Lalu Nabi Allah Ayub alaihi salam menjawab, Wa man yashba min rahmatik, siapa yang kenyang dengan rahmat wahai Allah? Yang dimaksudkan adalah Nabi Allah Ayub mengatakan, Aku tidaklah kenyang di dalam rahmatmu, wahai Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga beliau melakukan hal tersebut Di sini kami akan menceritakan Nabi Allah Ayub AS pernah nazar Nabi Allah Ayub nazar ketika sakit Untuk memukul istrinya Karena ada perintah Yang tidak ditaati oleh Istri Nabi Allah Ayub AS Nabi Allah Ayub AS bernazar untuk mencambuk istrinya dengan seratus kali cambukan. Beliau mengatakan, In Allah, la adribanna kami asaut. Kalau seandainya aku disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, aku akan memukulmu dengan seratus kali cambukan. Dan ketika Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kesembuhan kepada Nabi Allah Ayub Alaihi Salam, dan juga amarah yang ada pada Nabi Allah Ayyub alaihi salam telah hilang. Nikmat yang Allah Subhanahu wa taala ambil juga Allah kembalikan kepada Nabi Allah Ayyub alaihi salam. Lalu Allah perintahkan kepada Nabi Allah Ayyub alaihi salam untuk supaya Nabi Allah Ayyub alaihi salam tidaklah melanggar daripada sumpahnya, nazarnya untuk mencambuk istrinya dengan seratus kali cambukan. Dan diceritakan di dalam Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa khudh biyadika dhirsan fadrib bihi wala Allah katakan, "Ambillah dengan tanganmu rumput fadrib bihi kemudian pukulkan dengan rumput tersebut wala tahnas dan janganlah engkau melanggar daripada sumpahmu." Jadi Nabi Allah Ayyub alaihi salam mengambil 100 uh, ranting atau 100 uh, rumput kemudian untuk memenuhi atau menjalankan sumpahnya beliau kumpulkan rumput sebanyak 100 jumlahnya kemudian beliau pukulkan sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala dengan satu kali pukulan lalu Allah katakan di dalam Al-Quran Inna wajadnahu sabiran sesungguhnya kami mendapati Nabi Allah Ayub alaihi salam adalah seorang yang sangat penyabar. Nikmal abdu innahu awwab. Allah ceritakan bahawa sungguhnya sebaik-baik seorang hamba adalah Nabi Allah Nabi Allah Ayub alaihi salam innahu awwab. Sesungguhnya Nabi Allah Ayub alaihi salam adalah orang yang awwab, Orang yang sering bertaubat sering kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa Nabawi TV, penyakit apa yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Allah Ayyub alaihissalam? Apakah benar sebagaimana diceritakan oleh uh, orang bahwasanya Nabi Allah Ayyub itu ter tertimpa penyakit yang mana penyakit itu mulai dari kepala sampai kaki tersisa hanyalah hati dan lisannya penyakit yang ditimpakan oleh Allah sebagaimana yang diceritakan akan tetapi cerita ini tidaklah benar Nabi Allah Ayub AS tertimpa penyakit yang menyebabkan uh, tubuhnya membusuk dan uh, keluar uh, uh, belatung daripada tubuhnya itu tidaklah benar uh, pemirsa Nabawi TV yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala akan tetapi diceritakan bahwasanya Nabi Allah Ayub alaihi salam ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala penyakit penyakit biasa yang yang, yang dengan penyakit tersebut orang-orang tidak akan menjauhi karena mustahil seorang nabi utusan Allah Subhanahu wa taala terkena penyakit atau tertimpa penyakit yang menyebabkan orang menjauh dari nabi tersebut bukankah Seorang Nabi Allah utus Supaya Nabi tersebut didekati Untuk didatangi Dicintai oleh orang-orang Bahwasanya cerita yang diceritakan tersebut Tidaklah uh, kebalikan daripada cerita yang benar Cerita yang benar bahawa Nabi Allah Ayyub AS terkena penyakit Al-Judra Atau yang kita sebut adalah sakit biasa, sakit cacar yang sampai penyakit tersebut Allah uh, ujikan kepada Nabi Allah Ayub salam Ada yang meng, uh, diceritakan sampai 18 tahun Ada juga yang mengatakan 3 tahun Dan ada juga yang mengatakan sampai 15 tahun Nabi Allah Ayub terkena penyakit tersebut Seorang Nabi tidaklah pernah melakukan dosa Nabi yang kita tahu bahawa Seorang nabi itu maksum tidak pernah melakukan perbuatan yang dilang, yang dilar perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka itu adalah orang-orang yang mentaati perintah Allah. Dan juga cerita yang tidak benar bahwasanya Nabi Allah Ayub alaihi salam diberikan bala oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena beliau tidak mentaati daripada perintah Allah atau beliau melakukan hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk menjawab daripada cerita yang tidak benar tersebut bahwasanya Nabi Allah Ayyub alaihi salam ketika ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala penyakit beliau mengidofahkan sakit tersebut kepada dirinya. Beliau menisbahkan atau mensandarkan penyakit tersebut kepada dirinya. Dan beliau Nabi Allah Ayub AS menyandarkan uh, godaan kepada syaitan ketika beliau mengalami sakit yang parah tersebut. Allah katakan, Allah ceritakan di dalam Al-Quran Wadkur abdana ingatlah Akan hamba kami yaitu Nabi Allah Ayyub AS Iznada Rabbahu ketika ia menyeru kepada Tuhannya ani masaniyah syaitan binus bin azab sesungguhnya aku telah ditimpakan oleh sesungguhnya aku telah digoda oleh syaitan dengan penderitaan dan siksaan penderitaan tersebut dimaksudkan adalah penyakit yang Allah berikan lalu azab yang dimaksudkan adalah diambil oleh Allah harta beliau diambil oleh Allah anak-anak beliau Beliau menisbahkan atau mensandarkan daripada penyakit itu kepada dirinya padahal sesungguhnya hakikatnya penyakit semuanya dari Allah Subhanahu wa taala. Penyakit dari Allah akan tetapi beliau menyandarkan kepada dirinya menunjukkan bahawa sesungguhnya Nabi Allah Ayyub alaihi salam adalah seorang nabi yang maksum yang terjaga yang tidaklah pernah berbuat dosa dan mustahil seorang Nabi Berbuat kesalahan yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah puji Allah Nabi Allah Ayyub alaihi salam di dalam Al-Quran Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awab Sesungguhnya kami dapati Nabi Allah Ayyub alaihi salam adalah seorang yang sangat penyabar Ni'mal abdu sebaik-baik seorang hamba Adalah Nabi Allah Ayyub Innahu awab Nabi Ayub Nabi Allah Ayub alaihi salam adalah seorang nabi yang sering bertaubat kepada Allah yang sering yang banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemirsa Nabawi TV faedah yang bisa kita dapatkan daripada cerita ini daripada kisah Nabi Allah Ayub alaihi salam. Yang pertama adalah ketika nikmat berbarengan dengan siksaan atau ujian atau cobaan maka nikmat akan mengalahkan daripada cobaan ujian ketika seseorang mendapatkan bala musibah Lalu ia bersabar dengan balak musibah yang diberikan atau ujian yang Allah berikan kepadanya, maka Allah akan kembali ke nikmat yang akan yang, yang, yang pernah Allah berikan kepada hamba tersebut. Ini yang pertama pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang bisa kita ambil faidahnya daripada kisah Nabi Allah s.a.w. ini, adalah zaujah salihah, isteri yang salihah. Isteri yang salihah itu adalah sebaik-baik mata dunia, sebaik-baik harta dunia. Daripada yang Allah berikan kepada seorang hamba, sebaik-baik yang diberikan oleh Allah adalah isteri yang salihah, isteri yang baik yang menemani Nabi Allah Ayyub alaihi salam sampai Nabi Allah Ayyub disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau bersabar. Apakah ada di zaman kita seorang perempuan yang bersabar ketika suaminya diberikan cobaan, kehilangan harta, kemudian diberikan oleh Allah sakit yang parah. Maka jadi pelajaran untuk kita semua bahwasanya hendaknya bersabar ketika mendapatkan cobaan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang bisa kita dapatkan dari cerita ini, dari kisah ini adalah akhir dari kesabaran ketika diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ujian, cobaan, bala atau semacamnya. Akhir yang baik bagi orang yang bersabar kepada Allah atas ujian, cobaan Kemudian yang bisa kita ambil daripada cerita kisah Nabi Allah Ayub alaihi salam adalah al iman nikmatul iman itu adalah nikmat yang besar dari Allah Subhanahu wa taala lebih daripada harta, lebih daripada keluarga, bahkan lebih daripada anak-anak. Yang mana kita ketahui semua yang disebutkan harta anak ataupun keluarga adalah nikmat dari Allah akan tetapi nikmat yang paling besar adalah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala beriman iman yang penuh kepada Allah itu adalah nikmat yang paling besar dari Allah Subhanahu wa taala Kemudian pemirsa Nabawi TV yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala wafat Nabi Allah Ayub alaihi salam dikatakan di Damaskus dengan usia 93 tahun Ada juga yang mengatakan beliau diwafatkan di bumi Romawi dengan umur 75 tahun Ada juga yang mengatakan 93 tahun Inilah yang bisa kami ceritakan daripada kisah Nabi Allah Ayyub alaihi salam Dan satu lagi, kalau seandainya seseorang daripada umat Nabi SAW yang bermimpi di dalam mimpinya ia melihat atau bertemu kepada Nabi Allah Ayyub AS maka ketahuilah bahwasanya orang tersebut telah mendapatkan ilham dari Allah Subhanahu wa taala untuk sabar ketika ia mendapatkan bala ujian dari Allah Subhanahu wa taala inilah daripada kisah Nabi Allah Ayyub alaihi salam mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesabaran sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Nabi Allah Ayyub alaihi salam kesabaran yang penuh dan Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan memberikan kita iman yang penuh sebagaimana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada para nabi-nabi kepada orang-orang yang dekat kepada Allah, orang-orang yang saleh dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semua orang-orang yang ketika mendapatkan ujian dari Allah kemudian bersabar atas ujian balak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah Subhanahu wa taala akan mengembalikan nikmat yang Allah pernah berikan kepada kita sebagaimana Allah telah memberikan atau mengembalikan nikmat yang Allah berikan kepada Nabi Allah Ayub alaihi salam ini yang bisa kita kami ceritakan daripada kisah Nabi Allah Ayub alaihi salam mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.